Ассаламу алейкум, бизин къумукъ халкъ, къумукъ жамият. Биз башлы, уллу айтылгъан къумукъ юртну кёпчюсюнде къурулгъан, башлы юртну кёпчюсюнде къурулгъан Гьапкъайгент юртну къабурларындабыз. Эски къабурларында. Бу къабурлар юрт бузулгъан сонг, 1882-нчи йылдан мунда адамланы гёммеге башлагъан. Вот, шу менден солда Татавул бар. Татавулдан ари якъда къабурлар, эски къабурлар. Вот, шо къабурлар 30-нчу йылларны ахырында, сонг бу биз бар бери якъгъа гёчген, бу якъгъа гёммеге, адамланы гёммеге башлагъан. Шо къабурлар, мен айтма сюегеним, сол янда бизин башыны айтылгъан къадиси, белгили адам, алим, бизин диндеги алим Улаш къадини къабуру. Вот. Улаш къади, башында къадилер кёп болгъан. Абдулагьат къади, Шихшабек къади. Вот. Улаш къади де шоланы бириси. Улаш къади шу юрт бузулгъан вакътиде юртну жума межитинде къади болуп ишлей болгъан. Шо юрт бузулуп, янгы уьч юрт къурулагъан вакътиде Улаш къади комиссиягъа гирген, генерал-губернаторну комиссиясына, Дагъыстанны генерал-губернаторну. Шу Улаш къадини бек пагьмулу, бек сёзге уста, тири адам болгъан. Улаш къадини шо хасиятлары баргъа гёре, эски башы бузулгъанда етти юртгъа бёлюнмели болгъан. Етти юртгъа бёлюнмеге къоймай, шо оьзюню арив сёйлеп, арив юрютюп ишин, Улаш къади шу еттиге бёлюнмей, уьч юрт къурмагъа кёмек этген, ярагъан шо адам. Гьали биз гелген Гьапкъайгент, Жабангент, этот, Башлыгент, уьч башлы юрт. Улаш къади яшавунда, ондан сонг Гьайдакъ Табасаран округ къурулгъан Дагъыстанда. 1861-нчи йылдан сонг округларгъа пайлангъан Дагъыстан, шу Гьайдакъ Табасаран округну начальниги болгъан генерал-майор Амирчупан Уцумиев. Олар, Амирчупан, тюрклер булан Россияны арасында болгъан 1877-нчи, 78-нчи йылларда болгъан давланы игити. Ол дёрт керен орденлер булан савгъатлангъан адам. А Улаш къадини пагьмусун билген сонг, Амирчупан Улаш къадини оьзюню кёмекчиси этип алгъан. Оьзю къайда бара буса, Тюркиягъа, оьзге гьукуматлагъа, пачалыкълагъа бара буса да, оьзюню булан Улаш къадини алып бара болгъан. Улаш къади юртда яшагъан, Гьапкъайгентде. Сонг Амирчупан 14-нчю йылда гечинген сонг, Амирчупанны дос-къардашы кёп савгъатлар берген Улаш къадиге, агьлюсюне, ону атындан эсделикге. Вот, Улаш къадини юрту Гьапкъайгентде ерлешген, гьали де бар. Вот, 30-нчу йылларда совет гьукумат гелген вакътиде Улаш къадини оьзге динни алимлер булан бирге, оьзге алимлер булан бирге Улаш къадини де Сибирге, Россиягъа йибермеге сюйген. Ону оьмюрюне гёре 80 йыллардан артыкъ бола болгъан Улаш къадиге. Улаш къадини уланын йиберген, Магьамматны, Улаш къадини юртда къойгъан. Но о буланы юртун алгъан гьукумат, сонг алгъан муну, Улаш къади оьзюню дос-къардашында, юртларында яшагъан оьзюню артдагъы йылларын, оьмюрюню. Улаш къади 1937-нчи йылда гечинген. Но бу адамны биз гьали арт вакътилерде язгъан Якъуб Магьмутович Гьамзатов, Мурат Рашидович Рашидов башлы ва башчылар «Гьалиги девюр» деген китабында башыны лап айтылгъан уланлары, къызларыны, 20 адамны суратлары салынгъан шо китапгъа. Шо китапдагъы шо суратланы арасында Улаш къадини сураты биринчи салынгъан, биринчи ерде. Шо бизин шулай пагьмулу, башыны пагьмулу къадиси болгъан, аны болгъан. Вот, гьалиден сонг гележекде биз муну гётермеге сюебиз, эсделигин, юртланы бир орамгъа атын бермеге, сонг да оьзюню къабуруна да къуллукъ этмеге, шулай бизин гележекде шулай къастыбыз бар, Аллагь буюрса. Тарихде, армянский источниклерде, оьзге источниклерде, оьзге ерлерде, вот, Берсалия, Аль-Баршалия, Баршалы. Да, болгъан, Барсилия, местность, вот, болгъан, шолай халкъ да, Берсили деген халкъ болгъан. Вот. Гьали бизин алимлерибиз, Сакинат Гьажиева, тарих илмуланы доктору, оьзге алимлер, дагъы российский Артамонов Михаил, вот, бу, как его, Лев Николаевич Гумилёв, Гумилёв башы да болгъан, башы да болгъан бизин Башкентде. Оланы айтывуна гёре, оланы язывуна гёре, шу Берсалия Дербентден Магьачкъалагъа багъып, Къарабудагъгент районну территориясына, шу Къаягент районну территориясына ерлешген болгъан Берсалия. Неге тюгюл, вот, Жидан деген къурум, гасла пачалыкъ къурум болгъан. Жидан. Вот, Жидан, да, да, вот шо Берсалияны топуракъларында болгъан шо да. Берсалия, гьали оланы айтывуна, шо алимлени айтывуна гёре, Берсалия, Аль-Баршалия, бизге даргилер, гьали де, даргилер де Барсили, Баршили де, Баршли, Баршли, Башли демей, Баршли. Баршили, вот, неге айта олар? Вот, шо да ат, шо сёзден геле, шо алимлер биз айта, айтылгъан, шо башли сонг къойгъан, уллу баш юрт деп. Сонг бирикген сонг къойгъан, бирикген сонг къойгъан башли. А бирикгинчеге Баршли дей болгъан бу, Берсалия дей болгъан, шо бизин халкъгъа да Берсил деп, вот, шогъар геле, шо бизин халкъ, бизин къавум, шо бизин зат, гьали о Алхажигент, Отемиш юртлар, о таза, о да биринчи къумукъ юртлар. О Башли, о, сонг шо зат болагъанда, артда араплар гелгенде, араплар айта, давлар болгъан араплар булан, араплар гелеген, 300 юртну ёкъ этгенбиз деп айта о тарихде. 300 болмагъан деп, но 30-лар болгъан деп, азындан, шо бизин шо къумукъ тюзде ерлешген юртланы. Шону яллатгъан сонг, мен ойлайгъан кюйде, шо биригип, шо къалгъан юртлар, шо къургъан шо уллу юртну башыны. Вот. Сонг бир дагъы ону гьакъында айтагъан, шо гьакъда айтма сюегеним, шо араплар 731-нчи йылда, 8-нчи юзйыл гьисаплана, 730-нчу, 740-нчы йылларда елеген затны, Таргъуну, Таргъу, вот, Алхажигентни янында шагьар болгъан, Таргъу деген, оьзенни боюнда, Гьамири оьзенни боюнда, оьзенни уьстюнде. О шо Таргъу крепость болгъан, беклик къала болгъан Таргъу. И шагьар да болгъан. Шо Таргъуну елемеге болмай араплар бир ай, эки ай къалгъан. Сонг елеген шону. Не этип де елеген. Шону елегенде, булар англагъан, шо всё равно араплар кёп, бизин енгежек деп, о юртдагъы уллу гишилени, къарт гишилени, къатын гишилени, яшланы артгъа йиберген, артгъа, затгъа, гьалиги Таргъу бар чы. О, биз айтагъан кюйде, шонда артгъа тайгъан, муна давлар болады, всё равно олар ележек, кёпдюр олар, биз аны токътатма болмайбыз деп. Биз айтагъан къайдада, шо Таргъу, гьалиги Таргъу да бизден, бизин якъдан чыкъгъан къумукълар, къавум бизден. Аны хасиятлары, оланы оьзюню, бизге ошай олар, бизин якъгъа ошай гьали. Башчылагъа, отемишлеге, къабардагенлеге бир-бир, вот, шондан гетген халкъ шолар шонда. Вот. Шолай, шонда шо биз бир халкъбыз да. Яни, не айтайыкъ, шонда шо башчыдан о Таргъугъа, Таргъуму шо, Таргъу, Алгъажигент 5 километр бар Жабангентден, 6 километр. Шо Янгыгентге йимик, за перевалом. Янгыгент де бизин, тоже бизин. Ёкъ, онда да 5-6 километр. Мунда яшав болгъан, экономика, бары зат болгъан шунда, юзюм бавлары, бары яшав, гюч яшав болгъан. Бизде айтыв бар, башлы баш болгъанда, Дербент таш болгъан дей. Дербентде бир зат да болмагъан, башы баш болгъанда. Сиз билесиз, гёрдюгюз, Шахсенгер, бу янда 2700, 2700 йыллар алда къабурлары бар, заты бар. Мунда яшав болгъан, ондан сонг да яшав болгъан мунда. Шо вакътилерде ол башы, шо оьзен, шо башы, Арт оьзен, Арт оьзен. Башы чай деп гьали айтса да, Арт оьзен. Тарихде бар, тюркский каганат, биз тюркский каганатгъа гире болгъанбыз. Вот, это Хазариядан алда, тюркский каганатгъа. Вот. 461-нчи йылда, эсимде ёкъ, 561, 461-нчи йыл. Зат болгъан, иранский шагь и тюркский каган, шу башы, шу гьалиги, шу Арт оьзенни долинасында, къолунда шу оьзенни, о эки де пача затгъа къаршы болгъан. И шу Дербентдеги крепостну, о къаланы къурмагъа, Дербентский крепостну тамланы къурмагъа, шу оьзенни ичинде, шу бизин якъда, этот, зат этген, дыгъар тартгъан, договор этген. Шунда, вот, яшав болмаса, бу якъда яхшы яшавлар болмаса, экономика, юртлар, шагьарлар болмаса, олай, о эки пача гелмеге кюй ёкъ мунда. Вот, мунда гюч яшав болгъан шо вакъти, вот. Шондан сонг шулар, шо, шолай, вот, шолай тарих булан бек связанный ерлер биз айтабыз, Дербент, Дербент. Дербентден мундан кёп йыллар алда мунда яшав болгъан, гюч яшав болгъан. Шо территориясына къарагъанда. Баракалла. Да. Баракалла сизге, арив, бек пайдалы.